Pertandingan ketiga pada malam hari ini, Dean FC melawan Elven FC. Dean FC memiliki nama pemain sebagai berikut: Yong selaku kapten nomor punggung 17, Wira nomor punggung 11, Marcel nomor punggung 9, Vicky nomor punggung 15, Axel nomor punggung 25. Dengan pemain cadangan, Ray nomor punggung 5, Celox nomor punggung 19. Elven FC memiliki nama pemain sebagai berikut: Ezra nomor punggung 82, Carlos nomor punggung 73, Dion nomor punggung 37, Arul nomor punggung 55, Haikal nomor punggung 91. Dengan pemain cadangan, Mando nomor punggung 64, Christian nomor punggung 46. Wasit yang memimpin pertandingan pada malam hari ini, Bung Rivo, linesman 1 Bung Aldi, linesman 2 Bung Alfian. Fair play, selamat bertanding dan terima kasih. Coba. Dia grogi. Buka, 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 buka. Kalah tu e. Tunggu lama-lama lai baru kalah. Kita bau sampe saki lah. Tiga lai, tiga. Baru tadi suami kan main apa lain sudah. Kayak pikiran nih. Ronaldo. Baru di Messi ini katong main Rabu. Pertama katong. Katong main pertama. Hei, hei. Katong main pas abis main, Ambon Naga main lai. Hei, udah main dua pigi, hei. Baru Messi kayaknya Messi bilang su kecewa. Kalau ini masuk, ini menang nih, besok menang nih, aku menang nih, itu katong ganti. Asal par tadi malam kamaring tanya mo berapa gol. Seng bisa, dong kau aja bola korner. Masa bola korner, beta su pusing sih, terus semua, sampe su mangamuk, su manangis dalam lapangan. Kamari katong maeng mole. Panini su di siang dua kosong. Wah, Nadil ngambil dia apa, Nadil coba oper, sekali oper beta. Masih. Seng, tapi Nadil apa, nanti kita bikin dia top skor, dia top skor. Pigi, Nadil sa di atas tiga gol, tiga gol. Nadil tiga gol, tiga gol. Woi! Apa, Ji? Iya, oke. Ini, se kata-kata teh. Se sholat banya-banya tuh berdoa. Cuma seng bisa, ya Allah. Iya, kamu Da Silva iko lagi. Da Silva kayaknya kata iko lai. Padahal tadi menang tuh langsung tapi di draft. Elo, isi gol. Gol! Chelsea paling baribut ini. Katong supporter. Supporter. Bukan pemain, eh. Ada bayar? Ada. 3,5. 3,5 su kalah. Iya tuh, 3,5 su kalah tuh. Yoi. Padahal akang dong menang. Akang kalah. Beta pikir tadi di dalam lapangan, tadi seng boleh kalah. Kira nonton, nonton, nonton. Anjing. Seng mau tuduh beta, kata dong dari Gunung Balita. Apa masalahnya? Saya lebih. Seng. ada kasi. Seng, demi Allah, sih. Pasti dia percaya laki-laki. Iya. Apa nih? Viral. Tadi kalau beta kaka nonton. Weh, tadi kan katong kasi uang 100 par katong pung wali kelas to. Adu deh, ini kan baru 100, adu deh kasi langsung ke wali kelas tuh. Kong bisa kong katong datang jam barapa? 8. Jam 9. Par apa, biking baju to, katong mo pi Banda. Banda. Ada Banda. Bang! Bang! Axel, sadiki tenang, Axel, sadiki tenang, Axel. Axel, sadiki tenang. Kocok dia. Kalau kanal kalsel kita makan. Demi apa? Demi Allah. Sudah, bisa dulu. Goreng to, si kosong ka sini. Dia tambah di bagian bawah, beta bagian atas ini. Iyo, barang dia pung kaki nih, tadi tuh. Hati-hati, wih. Serong kada tadi. Iyo, baru ngomong. En mo bale nasi. En mo bale nasi. Bale, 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 bale. Yeay. Iyo, dua kali. Penalti dua kali. Satu Pane, satu net. Wasit. Pergantian pemain dari DNFC, masuk Celok nomor punggung 19, keluar Vicky nomor punggung 15. Ah, dia masuk. Ah, dia itu. Ini yang baru masuk ini kiri ke kiri, bakas. Main dolo, main dolo, Celok. Main dolo, main dolo. Langsung satu-satu, satu-satu. Celok satu, satunya satu. Satu sini, satu sini. Gol pertama dari LPFC dengan punggung 55, Arul. Coba. Tapi jangan belakang. Baru Bunda tarik sapa? Nadil deng barang. Kan main Cilo. Kanal, kanal. Bola masih deh. Bola pici. Weh, kau main kandangnya ke sini. Main, main, main. Ini bisa belajar kan, enak kan? Gol! Ini kalo ini yang serangan jantung dulu dia kasih. Apel siap. Dong kong dia pukul bola, kartu kuning. Mari dong selesai, kong dia pukul bola, kartu merah. Dia baru maso. Baru maso. Katong pukul bola dua kali. Woi! Seng bisa lai. Ya. Oh, barang bom, barang bom, barang bom. Barang bom. Apa ini? Meeting. Pepet. Pepet. Yang bagitu ini. Oi, oi, oi. Bisa. Sini, coba gitu. Iyo, iyo. Jang dua orang, jang dua orang. Salah. Dua tu aja, salah. Habis. Bagus, sabar, sabar. Kartu kuning dua kali. Bale, kita kasi tinggal dong. Dong mo goti ka, mo barapa ka, seng peduli, seng peduli dong lai. Seng peduli dong lai. Main lagi, ayo kas main apa ni? Nah, katong bilang tu. Bilang apa? Ayo, katong, sabar. Katong mo barmaeng kamari. Badannya langsung list nama. Katong seng tau ya pas pendaftaran tu katong seng tau mana yang sama-sama. Masuk, masuk. Celo, celo. kuning, ijo kaks. Iya, iya, iya. Iya, iya. Sampe katong pertandingan di Tantui kamaren, dia seng dapa kas baju. Main pertama dia seng dapa kas baju, main kedua dia dapa. Merah bola, merah bola. Hah? Tunggu kali, tahun depan. Satu jalur tuh. Kali ini orang main bagitu. Pake. Wih, lah katong baju. Pake baju baru. Hah? Katong baju. Datang, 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 datang. Baju tiga apa? Tiga pasang. Katong baju BM. Baju BM. Tiga pasang. Warna apa? Kalo marah bilang tuh. Untung sa seng kana katong. Serangan jantung. Baru katong main di atas, sampah basar tuh. Salah, sih. Ade sapa ni? Seng mau. Ini sudah. Kodok, kodok. Ronaldo isi gol. Apa lagi suka tadi tuh? Itu tadi kalo beta kapten, wah, suara yang paling basar tuh di dalam lapangan. Beta main su pake tepin, gaga-gaga lai. Tepin gaga-gaga lai. Badan, bukan badan. Tepin gaga-gaga lai. Ups. Balik. Babak pertama berakhir dengan 0-1.